Final. No pasa nada. Guarda que está mi caña atrás, que eso no pisa. Hace salta, Jesús. Te estoy enfocando justo para el salto. Espectacular. Sacar caliente que sea. Vos te apresurás y va a la mierda. Acá, quítame esta. Déjalo. Puta, boludo, se mete. ¿Por qué te metes acá? Girar un poquito, para que se lo vea el bicho. Claro, no se ve. Así no, si se ve, así se ve, chala. ¿La devolución va a ver o no? No, vos te metió.